السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنشوفوا نهايات هامه على علاقه بالداله الاسيه limite importante en relation avec l'exponentiel. Comme d'habitude, je vais expliquer en français, ensuite j'expliquerai en arabe. اذا كالعاده غنشرح بالعربيه ثم غندوزو نشرحو بالفرنسيه. ليميت عندما تؤول اكس ناقص لا نهايه ديال ليكسبونونسيال اكس راه هي صفر زائد، والليميت عندما تؤول اكس زائد لا نهايه ديال ليكسبونونسيال اكس راه هي زائد لا نهايه. وتنحي لكم على الفيديو ديال دراسه الداله الاسيه راه فيها هادشي. علاش غندوزو الليميت عندما تؤول اكس لزائد لا نهايه ديال ليكسبونونسيال اكس على اكس تتساوي زائد لا نهايه. قلنا بالنسبه للداله الاسيه راه تتربح اكس بحال اللي قلتي، هي كتديها على اكس و اكس كتديها على اللوغاريتم. يعني الا كنت نقلب على النهايه ديال ليكسبونونسيال اكس على اكس بحال اللي كانت جاهل اكس، بحال اللي ما عنديش، بحال اللي عندي غير ليكسبونونسيال. اذا الليميت عندما تؤول اكس لزائد لا نهايه ديال ليكسبونونسيال راه هي زائد لا نهايه. وحتى هذه بحال اللي ما عنديش اكس اس ان مع ان راه تنتمي لان نجمه، هذه راها تتمشي لزائد لا نهايه لان الاكسبونونسيال هو اللي كيديها على هذه. غندوزو لهذه دائما بجوار لا نهايه، راه الاكسبونونسيال هو اللي كيديها على اكس او لا اكس اس ان. اذا هنايا ايضا الاكسبونونسيال بجوار ناقص لا نهايه قلنا هو صفر زائد، اذا الاكسبونونسيال هو اللي كيديها، اذا راه هو واحد الصفر. ولكن خصنا نردوا البال بان راه اكس راه بجوار ناقص لا نهايه، و اكس وهاد الجوده اكس في الاكسبونونسيال اكس راه هو سالب، لان الاكسبونونسيال اكس راه موجب و اكس راها سالبه، اذا الجوده راه سالب، اذا هو واحد الصفر ناقص. واخيرا الليميت عندما تؤول اكس ناقص لا نهايه ديال اكس اس ان اكسبونونسيال اكس حتى هي قلنا بجوار لا نهايه، راه الاكسبونونسيال هي اللي كتديها، اذا راه هو واحد الصفر، لان قلنا بجوار ناقص لا نهايه الاكسبونونسيال تيعطيني صفر زائد. ولكن هنا ما غنقدروش نحدوا واش هو صفر زائد ولا صفر ناقص. علاش؟ على حساب ان الا كانت ان زوجيه راه اكس اس ان غتكون موجبه وهذه موجبه، اذا هاد الجوده موجب، اذا هو واحد صفر زائد. بينما الا كانت ان فرديه مع اكس راها بجوار ناقص لا نهايه راه غتكون اكس اس ان راه غتكون سالبه ومضروبه في شي حاجه موجبه، اذا هاد الجوده غيكون سالب، وداك الشيء علاش غيكون عندنا واحد صفر ناقص. غندوزو دابا للنهايه الاخيره اللي هي ليميت عندما تؤول اكس لصفر ديال ليكسبونونسيال اكس ناقص واحد على اكس، هذه كتساوي واحد. علاش؟ لان هذه لا لاحظتيو هذه نقدروا نكتبوها هي الليميت عندما تؤول اكس لصفر ديال اكسبونونسيال اكس ناقص اكسبونونسيال صفر على اكس ناقص صفر، لان اكسبونونسيال صفر هي واحد. اذا هذا شكون هو؟ هذه بالضبط هي القاعده ديال الاشتقاق ديال الداله ليكسبونونسيال اكس في اكس تساوي صفر، وهذه القاعده شناها في الدرس ديال الاشتقاق. وغندير واحد تذكير بسرعه. كنقولوا بان اف قابله للاشتقاق في نقطه اكس زيرو اذا كان ليميت عندما تؤول اكس لاكس زيرو ديال اف لاكس ناقص اف لاكس زيرو على اكس ناقص اكس زيرو كتساوي الداله اف بخي المشتقه لاف في النقطه اكس زيرو. اذا بالضبط هذه الاشتقاق ديال الاكسبونونسيال اكس راه هي الاكسبونونسيال اكس، وفي زيرو وفي صفر اكسبونونسيال صفر هي واحد. غندوزو لواحد التطبيق بسيط. اذا لا داعي باش نقرا كل نهايه، هما النهايات قدامكم، غنشدو نهايه وندرسوها الحل ديالها. اذا غنبداو بالنهايه الاولى. الليميت عندما تؤول اكس ناقص لا نهايه ديال اكس ناقص ليكسبونونسيال اكس اشنو كتساوي؟ كتساوي ناقص لا نهايه. علاش؟ لان في ناقص بجوار ناقص لا نهايه ليكسبونونسيال اكس تيمشي لصفر زائد،
وهذه بطبيعة الحال راها بجوار ناقص لا نهاية، يعني تؤول إلى ناقص لا نهاية. إذا هذه كلها غتؤول لناقص لا نهاية، لأن ليميت عندما تؤول إكس لناقص لا نهاية ديال إكس راه هي ناقص لا نهاية، والليميت عندما تؤول إكس لناقص لا نهاية ديال إكسبونونسيال إكس راه هي صفر زائد. غندوزو لهاد النهاية هادي، ليميت عندما تؤول إكس لزائد لا نهاية ديال إكس ناقص الإكسبونونسيال دو إكس، إكس تؤول إلى زائد لا نهاية، ليكسبونونسيال دو إكس بجوار زائد لا نهاية يؤول إلى زائد لا نهاية. إذا غتعطيني لا نهاية ناقص لا نهاية، وهذا شكل غير محدد. كتعرفوا الأشكال غير محددة، ها هي الأشكال غير محددة، كاين صفر على صفر، لا نهاية على لا نهاية، صفر في لا نهاية، لا نهاية ناقص لا نهاية، صفر أس صفر، لا نهاية أس صفر، واحد أس لا نهاية. هادو هما الأشكال الغير محددة. إذا عندي شكل غير محدد، أشنو غندير باش نخرج من هذا الشكل الغير محدد؟ نعمل بإكس. إذا إكس عامل لي واحد ناقص إكسبونونسيال إكس على إكس، هادي بجوار زائد لا نهاية راه قلنا ليكسبونونسيال اللي كيديها. إذا هادي غتمشي تؤول لزائد لا نهاية، ولكن مع هاد ناقص غتولي ناقص لا نهاية. هادي تؤول لزائد لا نهاية، وهادي ولات عندنا تؤول ناقص لا نهاية، وناقص لا نهاية في زائد لا نهاية كيساوي ناقص لا نهاية، لأن هذا ماشي ما دخلش في الأشكال الغير محددة، إذا تيساوي ناقص لا نهاية. بقى لنا دابا التمرين بقى لنا الثالث. إذا ثالث ليميت عندما تؤول إكس ناقص لا نهاية ديال إكس أس اثنان زائد إكس زائد واحد إكسبونونسيال إكس. هادي حتى هنايا عندنا شكل غير محدد. علاش؟ لأن الليميت ديال تنعرفو الليميت ديال الحدودية هي الليميت ديال الحد اللي عنده الأس الكبير. إذا هي الليميت عندما تؤول إكس لناقص لا نهاية ديال إكس أس اثنان، إذا راه هي زائد لا نهاية، هذه تؤول زائد لا نهاية، وتنعرفوا ليكسبونونسيال ديال إكس بجوار ناقص لا نهاية هي صفر زائد. إذا راه عندي واحد الشكل غير محدد اللي على شكل صفر زائد لا نهاية في صفر. إذا خصني نحيد هذا الشكل الغير محدد. كيفاش غنحيدو؟ غنعمل بإكس أس اثنان. إذا لا ماشي غنعمل السميح، غننشر فقط، ننشر فقط هذه خصني ننشرها. إذا غننشر هذه، غتعطيني إكس أس اثنان إكسبونونسيال إكس، إكس في الإكسبونونسيال إكس، إكس في واحد إكسبونونسيال إكس في واحد هي الإكسبونونسيال إكس. إذا الليميت ديال هادشي كامل غتجيني الليميت هادي زائد الليميت هادي زائد الليميت هادي بجوار ناقص لا نهاية. هادو كلهم يؤولون بجوار لا نهاية لصفر. هادي تؤول صفر زائد، هادي تؤول صفر ناقص، هادي تؤول لصفر زائد. إذا من النهاية كلهم يؤولون إلى صفر، إذا تساوي صفر. غندوزو دابا الليميت عندما تؤول إكس لزائد لا نهاية الإكس أس اثنان ناقص ثلاثة ناقص اثنان إكسبونونسيال إكس. كنعرف هاد الحدودية بجوار زائد لا نهاية غتؤول زائد لا نهاية، هادي بجوار لا نهاية غتؤول زائد لا نهاية مع إذا غتولي عندي زائد لا نهاية ناقص لا نهاية، لا نهاية ناقص لا نهاية، شكل غير محدد. إذا خصنا نرفعو هاد الشكل غير المحدد. شنو غندير؟ غنعمل بإكس أس اثنان. إذا إكس أس اثنان عامل لي واحد ناقص ثلاثة على إكس أس اثنان ناقص اثنان إكسبونونسيال إكس على إكس أس اثنان. هادي تؤول صفر بجوار زائد لا نهاية، مشات. هادي كنعرف ليكسبونونسيال هو اللي كيديها، مشات لزائد لا نهاية، ولكن مع هاد ناقص غتولي ناقص لا نهاية. إذا هادي كلها غتؤول إلى ناقص لا نهاية، وهذه تؤول زائد لا نهاية، وزائد لا نهاية في ناقص لا نهاية هي ناقص لا نهاية. بقى لنا هذه الليميت عندما تؤول إكس ناقص لا نهاية لهذه. قلنا إكسبونونسيال إكس في ناقص لا نهاية تمشي لصفر زائد،
هذه مشات لصفر زائد، إذا هذه تؤول إلى 3 وهذه تؤول إلى 2. إذا هذا غيؤول لنا ل3 على 2. وهذه السادسة ليميت عندما تؤول إكس زائد لا نهاية ديال 2 إكسبونونسيال إكس زائد 3 على إكسبونونسيال إكس زائد 2. تنعرفوا بجوار زائد لا نهاية هذه راه مشات لزائد لا نهاية، وأيضا هذه مشات لزائد لا نهاية. إذا هذه كاملة مشات لزائد لا نهاية وهذه كاملة مشات لزائد لا نهاية. إذا زائد لا نهاية على زائد لا نهاية، وهذه شكل غير محدد. هذا شكل غير محدد. إذا شنو هو الحل ديالو؟ غنعمل بالإكسبونونسيال ديال إكس. إذا هذه كتساوي ليميت عندما تؤول إكس زائد لا نهاية إكسبونونسيال إكس عامل ل2 زائد 3 على إكسبونونسيال إكس. هنا إكسبونونسيال إكس عامل ل1 زائد 2 على إكسبونونسيال إكس. نقدر نختزل بالإكسبونونسيال إكس لأن بجوار زائد لا نهاية راه الإكسبونونسيال إكس تيمشي لزائد لا نهاية، إذا راه يختلف عن صفر، إذا نقدروا نختزلوا به. غتبقى لي 2 زائد 3 على إكسبونونسيال إكس و1 زائد 2 على إكسبونونسيال إكس. كنعرف الإكسبونونسيال بجوار زائد لا نهاية هو زائد لا نهاية، إذا 3 على زائد لا نهاية فين غتمشي؟ غتمشي لصفر. أيضا هذه غتمشي لصفر، إذا غتبقى لي 2 على 1 هي 2. إيوا دابا غنشرحو شوية بالفرنسية. Aujourd'hui, on va parler de quelques limites importantes en relation avec l'exponentielle. Donc, voilà, limite quand x tend vers moins l'infini de l'exponentielle de x, c'est 0 plus, et limite quand x tend vers plus l'infini de l'exponentielle, c'est plus l'infini. Ça, il est bien expliqué dans la vidéo de l'étude de la fonction exponentielle. Donc ici, limite quand x tend vers plus l'infini de l'exponentielle de x sur x égale à plus l'infini. On dit que la fonction, que l'exponentielle l'emporte sur x. C'est comme si je n'ai pas x. C'est comme si on ignore x et on a tout simplement l'exponentielle de x. Donc, limite quand x tend vers plus l'infini de l'exponentielle x sur x, c'est plus l'infini. Et limite quand x tend vers plus l'infini de l'exponentielle x sur x à la puissance n avec n appartenant à n étoile, c'est plus l'infini. L'exponentielle l'emporte toujours au voisinage de plus l'infini sur x à la puissance n. Alors ici, limite quand x tend vers moins l'infini de x exponentielle x, puisque l'exponentielle qui l'emporte au voisinage de moins l'infini, l'exponentielle c'est 0 plus. Mais il faut faire attention, ce produit il est négatif. Pourquoi? Parce que x il est au voisinage de moins l'infini, l'exponentielle positif et x négatif, donc c'est un produit qui est négatif. Donc c'est un 0 moins. Ici, limite quand x tend vers moins l'infini de x à la puissance n exponentielle x est égal à aussi 0. C'est l'exponentielle qui l'emporte au voisinage de l'infini. Mais il faut faire attention ici. On ne peut pas confirmer si c'est un 0 moins ou bien un 0 plus. Donc si n est pair, x à la puissance n est positif. Et l'exponentielle x est positif. Et ce produit, il est positif. Donc c'est un 0 plus. Alors si n est impair, x à la puissance n, elle est négative et l'exponentielle elle est positive, donc ce produit elle est négative, donc c'est un 0 moins. Et maintenant la limite quand x tend vers 0 de l'exponentielle de x moins 1 sur x, ça est égal à 1. Pourquoi? Ça, c'est exactement la limite quand x tend vers 0 de l'exponentielle de x moins exponentielle 0 sur x moins 0. Exponentielle 0, c'est 1. Alors, et ça, c'est exactement la définition de la dérivée de la fonction exponentielle au point x égale à 0. Donc, la dérivée de la fonction exponentielle, c'est l'exponentielle au point 0. Donc, exponentielle 0, c'est 1. Je fais un rappel bref de ça. Regardez, on a déjà vu ça. Alors, on dit que f est dérivable au point x0 si limite quand x tend vers x0 de f de x moins f de x0 sur x moins x0 est égal à f' au point x0. Et on sait bien que la fonction exponentielle, il est dérivable sur toute r.
Voilà. Donc, en particulier, il est dérivable en 0. Donc, égal à exponentielle dérivée au point 0. Donc, c'est 1. Et maintenant, on passe aux applications. Voilà, on a ici 6 applications. C'est pas la peine de les lire. Donc, on passe directement aux solutions. Donc, la première application, limite quand x tend vers moins l'infini de x moins l'exponentielle x. Au voisinage de moins l'infini, x tend vers moins l'infini, puisqu'il tend déjà vers moins l'infini. Et l'exponentielle de x, ça tend vers 0 plus. Donc, x moins l'exponentielle de x, ça tend vers moins l'infini. Maintenant, limite quand x tend vers plus l'infini de x moins l'exponentielle de x. X, il tend vers plus l'infini. Exponentielle de x au voisinage du plus l'infini, il tend vers plus l'infini. Donc, on a l'infini moins l'infini. C'est une forme indéterminée. Et vous savez, les formes indéterminées, voilà. Il y a 0 sur 0, l'infini sur l'infini, 0 fois l'infini moins l'infini. Et 0 à la puissance 0, l'infini à la puissance 0, 1 à la puissance de l'infini. Donc, dans notre cas, c'est l'infini moins l'infini. Donc, forme indéterminée, il faut lever l'indétermination. Qu'est-ce qu'on fait pour lever l'indétermination? On factorise par x. Donc, limite x tend vers plus l'infini de x facteur de 1 moins l'exponentielle x sur x. On sait que l'exponentielle l'emporte sur x. Donc, ça tend au voisinage de plus l'infini, ça tend vers plus l'infini. Avec le moins, donc c'est un moins l'infini. Donc, tout ça, ça tend vers moins l'infini. X, il tend vers plus l'infini. Donc, plus l'infini fois moins l'infini, c'est moins l'infini. Voilà. On passe maintenant à la troisième limite. Limite quand x tend vers moins l'infini de x au carré plus x plus 1 exponentielle x. On sait que pour un polynôme, la limite, c'est la limite du terme du plus haut degré. Donc, en voisinage de moins l'infini, la limite, c'est plus l'infini, puisqu'un carré, il est toujours positif. Par contre, l'exponentielle x au voisinage de moins l'infini, c'est 0 plus. Donc, c'est une forme indéterminée, genre plus l'infini fois 0. Donc, il faut lever l'indétermination. Alors, qu'est-ce qu'on fait? Pour lever l'indétermination ici, il suffit de développer. Donc, ça donne x carré fois l'exponentielle x, x fois l'exponentielle x, 1 fois exponentielle x et l'exponentielle x. Or, on sait bien que l'exponentielle au voisinage de l'infini, c'est toujours l'exponentielle qui l'emporte. Donc, ça tend vers 0 plus, le produit il est... Donc, tout ça, ça tend vers 0 plus. Et ça tend vers un 0 moins. Et ça tend vers 0 plus. Donc, le tout, ça tend vers 0. Puisque toutes les expressions tendent vers 0. Donc, c'est un 0. Voilà, c'est un 0. Mais on ne peut pas confirmer que s'il s'agit d'un 0 plus ou bien un 0 moins. Mais c'est un 0. Alors... limite quand x tend vers plus l'infini de x carré moins 3 moins 2 exponentielle x. Vous savez, pour le polynôme, c'est la limite du terme du plus haut degré. Donc, c'est plus l'infini. Donc, ça tend vers plus l'infini. Par contre, l'exponentielle, en plus l'infini, il tend vers plus l'infini. Donc, on a plus l'infini moins l'infini. On est en présence d'une forme indéterminée, l'infini moins l'infini. Donc, il faut lever l'indétermination. Donc, pour lever l'indétermination, qu'est-ce qu'on propose de faire? C'est de factoriser par x carré. Donc, limite quand x tend vers plus l'infini de x carré, facteur de 1, moins 3 sur x carré, moins 2 exponentielle x sur x carré. On sait bien que ça tend vers 0, puisque 3 sur plus l'infini, donc ça tend vers 0. Et là, on dit que l'exponentielle, elle l'emporte dans tous les cas au voisinage de l'infini. Donc ça tend vers plus l'infini avec le moins, donc c'est un moins l'infini. Donc tout ça tend vers moins l'infini. Et x carré tend vers plus l'infini, puisqu'un carré, il est toujours positif. Donc plus l'infini fois moins l'infini, c'est moins l'infini. Voilà.
Maintenant, cette limite quand x tend vers moins l'infini de 2 exponentielle x plus 3 sur exponentielle x plus 2. On sait que l'exponentielle au voisinage de moins l'infini tend vers 0. Un 0 plus, donc un 0 ici, un 0 ici. Donc ça tend vers 3 et ça tend vers 2. Donc le tout tend vers 3 sur 2. Maintenant, limite quand x tend vers plus l'infini de 2 exponentielle x plus 3 sur exponentielle x plus 2. On a l'exponentielle en plus l'infini, c'est plus l'infini, donc tout ça tend vers plus l'infini. De même, tout ça tend vers plus l'infini. On a l'infini sur l'infini, forme indéterminée. Donc, il faut lever l'indétermination. Qu'est-ce qu'on propose pour lever l'indétermination? C'est factoriser par l'exponentielle de x. Donc, ça donne l'exponentielle de x, facteur de 2 plus 3 sur exponentielle x. Ici, exponentielle x, facteur de 1 plus 2 sur exponentielle x. On peut simplifier par l'exponentielle de x parce qu'il est différent de 0. Et l'exponentielle de x au voisinage de plus l'infini, c'est l'infini. C'est plus l'infini, donc il est différent de 0. On peut simplifier. Donc, on a 2 plus 3 sur exponentielle de x sur 1 plus 2 sur exponentielle de x. 3 sur l'infini plus l'infini est 0. Donc ça tend vers 0 puisque l'exponentielle tend vers plus l'infini au voisinage de plus l'infini. 3 sur plus l'infini c'est 0. Donc ça tend vers 0. Et ça tend vers 0. Donc le tout tend vers 2 sur 1 qui est 2. Et voilà, on a terminé pour aujourd'hui. À la prochaine.